Al frenar, ¿sientes vibraciones o ruido? Podría ser que las pastillas de freno sean el problema. 1. Desgaste excesivo. ¿Sientes menos frenados o escuchas ruidos metálicos? ¿Cuál es la causa de este problema? Desgaste excesivo en las pastillas. Cuidado con dañar los discos. 2. Cristalización. Las frenadas constantes suelen sobrecalentar las pastillas y esto ocasiona pérdida de potencia en el frenado. Evita frenar bruscamente muy seguido. 3. Pastillas contaminadas. Si escuchas un chirrido o frenan mal, podría ser contaminación por polvo en las pastillas de freno. ¿Cuál es la solución a este problema? Realizar mantenimiento y limpieza adecuadamente para evitar estos sonidos. Para prevenir, revisa y cambias tus pastillas a tiempo. Y no te olvides utilizar pastillas de buena calidad. Recuerda que aquí en Strong Motor en cada mantenimiento se revisan las pastillas de freno. Ven y visítanos.